Malawi Today. Maikondo apafunika njira, pafunika njira apa, pafunika njira, mukhale mbali. Yeah, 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 yeah. Ay, ay, my God. Eh. Itana. Peji. Page 817, line number 4, box number 3 from bottom. Okay. Now is Peter Mutharika, Yeah. page 8 of 17, Yeah. line number 1, Yes. box 2 from bottom. Okay. Zambobo. Then we may proceed. Tisunthe kupina. Afuna kuyenchera usana mukwaza. Usoni benu. Let's wait for you. We may proceed, sir. Here. Here is presidential. So, Thank you. So this is ballot for presidential selection. Yeah, so going down the faces, those who are standing. This is Ndikuona pali awa amene akupikisana mtsogoleri wa dziko pamenepo amene mwamuona amene kuita kwawo. Okay, let me Wa chipani cha DPP komanso wa chipani. Box. Akuponya voti yawo akamba kuti ndondomeko yake ikhala kuti akafika akhalanso kuyamba Ase Jeff. Pang'ono, eh? Woyenera kuti muponye voti mudalembetsa, kakulembetsa mudalembetsera malo ake anatsimikiza. Anti, mutipasa mpata ndithu kuti tijambule chithunzi chabwino, pepani. Some of the aspirants which Are you done? Yeah. Jeff, waru vambiri. Awo watusumpha pang'ono bwanji kuti akupase mpata. We would want a clean one. Ah. Jeff, waru waru. Then we're going to put it in this box. Take your time. Well, you can put it again. Yes. Wathandiza. Tena. No, you just need to put it again. Let's put it again. Really, yeah. Suntha pang'ono, sunthani madam pang'ono. Sunda pang'ono. Sunthani kuti- Sunda. Sunthani pang'ono, madam. No, just put it out. Out. Madam, move away. Ah. Harris. Yes. Here it's a financial Yeah, so these are the candidates. And the forum is very simple. And these are the boxes that we are using. So you have to choose. So this is independent. This is UTM. We have Bandabanda independent. We have Ojeza independent. Uche Timothy independent. We have Mada Andrew independent. We have Namwari Morini DPP. We have Solomon independent. So you have to choose your way. Then we're going to go there. After that, we're going to put the paper in the box and we go to the next section. Thank you, sir. Yeah, so members of parliament, we have very simple their names. These are the boxes that are used. Yeah. So we have to get Kuti nawonso Nthawi imene Ase. Ziyende motani, dongosolo lawo achite motani, asena mwina wabwera mwina kuwaona kumene, ndiye ndithu. Zimene zikuchitika kuti kuno gawo chakumwera kunali ndithu amene akupikisana pa udindo wa president angapo ndithu amene ndithu avotera m'maboma osiyanasiyana. Kunali Kabambe, nawo anali chakumasamba chacho kumene aponyera voti yawo, ndipo Atupele Muluzi nawo anali kumachinga kumene aponyera voti yawo, komanso Joyce Banda anali kuzomba kumene aponyera voti yawo, Michael Usi anali ku Blantyre kumene aponyera voti yawo. Pano Professor Arthur Peter Mutharika ali kuno kwa Goliati, boma limeneli la Thyolo, kumene ndithu akuponyera ndithu voti yawo. Posachedwa tikhale tikuyankhula ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Tikhale tingoyankhula nawo mwachidule kuti mwina anthu nkupanga appreciate kuti zinthuzo zayenda motani, kaponyedwe ka voti kayenda motani. Tikhale ndithu tikuyankhula nawo posachedwa pang'ono. You can go and get space. Makamba ndithu kuti angomaliza kumene kuponya voti, koma tikhale ndithu tikuyankhula nawo chaposachedwa. Thank you. Wait, wait. You can use this way. But specifically Oh, okay. Hey, go find the Zodiac. Zodiac. Where? Say, about to see what President wa mwangoponya voti yanu apano pa Goliati, mwina uthenga wanji kapena zimene mufuna kuwaonetsa Malawi makamaka kufunikira kuponya voti? Kuti dziko lisinthe monga kampeni kuti dziko lili mavuto, ndiye vuto ndiyo kufunika kwambiri kuti dziko lili pasogolo. Mavuto amene takhala nawo pa zaka 5 kuti kapena tikatiwathetsa. Pali kufunika kotani kuti Amalawi asagwe mphwayi, atuluke mnyumba zawo ndikupita kukaponya voti? Chifukwa kuti I think Malawi onse akuona zimene zachitika zaka 5 zapitazi, apsinjidwa kwambiri, njala, mavuto osiyanasiyana, akuziwa kwambiri, aona zonse. Ndi akuziwa kuti zimene zithe, Mulungu adafuna kuti zithe kufika kuti iwo akavote kuti kapena pakhale boma latsopano, kuti kapena kuti boma latsopano azinthu zingati kusintha. Your Excellency, you've just cast your vote. Or bring a new government, and maybe a new government will try its best to correct some of the problems. And when you have a situation like this where in 5 years a government has not been, what will happen with that group, and so on and so forth. That's why we have elections every 5 years. Now, voting is a right, and we have seen people coming in their large numbers to vote. But maybe there could be some who have not yet made up their mind to go and vote. What would you tell them? Well, to tell them that it's very, very important that they should go and vote. I think it's a responsibility of every Malawian in our democracy to exercise the right to vote, the right to decide how this country is going to go in future. If you don't vote, then you are losing, throwing away that right to decide how this country is going to be managed in future. So I urge everyone to go and vote. What's your general impression of the election process today? General impression of the election processes today, from the start to where you casted your first ballot? Well, I haven't been to many places, but I'm told there's a good turnout. I'm told there are a few places where they found some funny things. I think some ballot papers. I think Chilomoni, somewhere, a place called Malembo in Lilongwe, and a few others. A few irregularities, but the impression I'm getting is that this is going really well, better than we expected. I think it's going well. I think everyone is behaving responsibly, both the government and the opposition. We all wish this country well. So I think everyone is exercising responsibility and restraint. And I think it's going to be that way. As we wait for results, your message to Malawians? My message? Yes. My message is we will wait for the results, and then after that we take Malawi forward. Thank you so much. That's Professor Arthur Peter Mutharika, former president of Malawi. I made sure that Weka juice cola mango. Dada mango ipo weka juice cola. Opanda tomato. Angojambulatu. Wakuda. Aputika nthawi itali kaja mango kaja make zinamidachitapo zimenezo. Boma ndipita. Ndakondwera pawaona atati. Ndakondwera pawaona atati. Eh, ndakondwera. Mabanja abwerere. Boma ndio maana anati abwerere kana njala hamuna mapitawa. Mabanja abwerere hamuna mapitawa. Akutaka njala. Open fire, mwe.